Vsi radi poslušamo. Res je, da imamo radi različne zvrsti glasbe, a glasba, v kateri uživamo, nas kaj hitro privabi, da ob njej zaplešemo, zapojemo, malce pomigamo, zaploskamo, poteptamo z nogami in ob tem sledimo ritmu glasbe. Vsaka skladba, vsaka pesem ima svoj ritem. In mi bomo danes z različnimi deli svojega telesa spremljali različne pesmi. Ko sem pripravljala učno uro, sem zelo uživala in se noro zabavala. Verjamem, da bo tudi tebi čas hitro minil. Skupaj bomo zaplesali. Pri tem bomo uporabili kar lastne inštrumente, s katerimi bomo prikazali ritem pesmi. Preden začnemo, si poglejmo pomen znakov, ki bodo prikazani v videoposnetku. Roke ponazarjajo plosk, čevelj ponazarja udarec z nogo ob tla, vseeno, katero nogo si izbereš. Tale znak pa je znak za pavzo. Za začetek se preizkusimo v oblikovanju preprostih ritmičnih vzorcev. V ritmu delaj to, kar ti kažejo znaki. V prvem primeru torej 4-krat v ritmu ploskneš, nato 4-krat z nogami tlesneš ob tla. Torej plosk, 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 noga, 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 plosk, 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 noga, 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 noga. V drugem primeru imaš 2 ploska in 2 udarca z nogo. Torej plosk, plosk, noga, noga, plosk, plosk, noga, noga, plosk, plosk, noga, noga, plosk, plosk, noga, noga. V tretjem primeru menjaš plosk in udarec z nogo. Torej gremo plosk, noga, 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 plosk, noga. V četrtem primeru imaš 3 ploske in udarec z nogo. Torej plosk, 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 noga, plosk, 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 noga, plosk, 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 noga, plosk, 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 noga. Ko se bo pesem predvajala, se ti bodo izpisovali tudi znaki, ki bodo prikazovali, kaj moraš početi s svojim telesom. Tu imaš prikazano pavzo, plosk, pavzo in plosk. Tale smejko, ki bo potoval od enega do drugega znaka, pa ti bo pomagal in ti pokazal, kaj moraš zaigrati. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop. Je bilo všeč? To je šele ogrevanje. Preizkusi svoje ritmične sposobnosti
Še ob igranju, ob naslednjih posnetkih. This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. Am I bad about that money? Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Med povezavami imaš še nekaj pesmi, ob katerih lahko z ritmičnim gibanjem zaplešeš. Nato pa poslušaj pesmi, ki smo se jih letos že naučili pri glasbi. Zavrtiš pa si lahko tudi kakšno svojo glasbeno željo. Ne pozabi, glasbo so ljudje odkrili in ustvarili zato, da se ob njej zabavajo. Uživaj v glasbi tudi ti.